Кеш яхшы болсын, баалы йолдаслар. Неше йыллардан бербетин Кобан ногайдынъ бир ийгилиги де, тойы да, яхшылыгы да, байрамы да белгили кобызшы Нанык Сийкалиева катнаспай эш озбайды. Тойды той эткен, ойынды ойын эткен ол, эльбетте, зегенли кобызшы эм онынъ кобызы. Анълаганынъызша, буьгуьн Нанык Сийкалиева менде конакта. Хош келдинъ, Нина деп айтсам боламы? Нина, бу коьтеремизде тилимиз Нина деп уьйренген сага. Хош келдинъ, бек куванаман буьгуьн заман тавып, бизге конакка келгенинъе. Сен мине не зат пан белгилисинъ халк арасында? Ногайдынъ оьмир-оьмирден еткен ногайдынъ бурынгы тартувларын сен соьлегидейим саклап, халк арасында кенъ яясынъ. Байрамларда, ийгиликлерде, тойларда тартылган, аьвелде тартылган анълар буьгуьнгидейим де мине сенинъ куьш салувынъ ман, сенинъ уьлис эткенинъ мен олар сакланылган, янланган деп айтпага болады. Солды да кел, буьгуьн мине эривли ногай тартувлар акында соьйлейик. Кайдай аьлде, кайдай ерде олар тартылган, кайдай маьнеди юргисткен, тартып та, хабарласып та эситтирейик. Соьз сага. Сав болынъыз шакырганынъызга. Зат айтайым ше, сол мине алдынгы, бурынгы тартувларды коьп кобызшылар тартпайды. Аьше, мине соьле, мине тоьгерек болсын, узын. Ногайларда сол нелер бар, тартувлар бар. Тоьгерек, узын, коьшемеке, кадав. И сол тартувлар соьле алдынгыдай болып тартылмайды. Соьле ясавга авган баскадынъ ойынларына, сонынъ уьшин коьп тартылмайды. Келиншек шыгаратаган тартув бар эди, бет ашкан тартув бар эди алдын. Ол затлар соьле тартылмайды. Мине мен соьле коьрсетейим сизге, эситтирейим келиншек шыгаратаган тартувды. Алдын келиншекти, мине, алдын каралдыда болып турган тойлар, уьйде тойлар. И келинди шыгарганлар сол тартувлар ман. Соьле де тойларда оны сен... Оны мен болсам, мен тартаман соны. Баскалар онтип, ну, бар энди, бир-эки тартатаганлар, но не коьтересте тувыл. Эситтир бизге, боляк болса. Мен сизге соьле эситтиргим келеди алдынгы келин шыгаратаган тартувды. Нина, аьлемет. Кобыздынъ куьшли давазы, сенинъ уста колларынъ сыйкырлы. Мен энди бир тартув эситтирейим сизге. Меним атайымнынъ, абайымнынъ заманындагы кадав тартув. Сав бол, Нина. Мине мундай анъларды, сен оьзинъ айткандай, бек сирек эситпеге болады соьле. Мен мине экиншисин, боьтен де биринши кере эситип ятырман. А мине бана оьзинъ де тагы да бир айтып оздынъ: тоьгерек, узын, коьшемекей. Эне со ойынлар калай ойналган? Мине мен билип, тоьгерек ойнаганда, аьвелде яс пан кыз оьйтип соьйлегендей ашык эткен не деген болмаган. Со ойында аьдемлер бир-бирине ювык болган, бир-бири мен айкаскан, яс пан кыз бир-бирине карагандай болган. Мине со ойынлар кайтип ойналган? Кайым, шалт тоьгерек бар, бираз асыкпай ойнайтаган бар. Мен мине соьле кадав тарттым, ол бираз акыртын тартылмага керек эди. Мен соьлеге яс явкадынъ неси мен шалтка уьйренгенмен. Алдын тоьгерек ойналган, мен балалай эсимде, мен кобыз тартып, Балтавыннан бир яс шабазавлы кызды акашты, мен кобыз тартып турган еримнен. Яс ойнамага шакырды кызды. Ойнап барып, барып бир яска берди. Мен соны кишкенекей балалай эсимде калган. И алдын о заманда анадай машинлер де йок эди, легковой машинлер аз эди. Мен баламан, бир, билмеймен, оьтирик айтпасам, бир 9-10 ясындагы баламан. Сол заманда бир-бирине бердилер де, кызды бортовой машинге лактырды да, алды да кеттилер. Мен тоьгерек пен болган о зат. Тоьгерек тарткан заманда болган. Аьше алдын тоьгеректе ойналган, коьшемекеде ойналган, яслар, кызлар тоьгерек ортага нетип ойнаганлар алдын. Сыйлы аьдемлер ортага шыгып, анаганлар тоьгерегинде ойнап, сондай болган алдын. Эситтиресиз бе бизге? Эситтиремен сизге коьшемекеди. Сав бол, Нина. Мине сенинъ тартканынъды эситсенъ, тоьгерекке туьсип, я ойнагынъ келеди, я кобызды алып, оьзинъ де сонда ойнап биликтей коьресинъ. Нина, энди сен мен мине буьгуьнги яс несилимиз акында хабарлагым келеди. Мине туьрли тойларда, байрамларда коьремиз, олар бираз баскаша ойнайдылар. Баскаландырып, тез-тез ойнап баслаганлар. Сенинъ ойынъша, ногайдынъ мине асыл аьдеттеги аьвелги анъларды олардынъ арасында да янландырмага керегим, я да заман туьрленеди, аьше яшав баскаша болады, ойнай берсин дейсинъме? Сенинъ ойынъ кайдай? Меним ойымша, яшав туьрленген, яшав да баска болган, яс явка да баска ойнайдылар. Алдын ойнаганлар ногайша. Соьле Чечня керегим, Дагестан керегим, коьтересинъ, яслар шалт ойнайдылар. Алдынгы тартувлар ман онтип ойнамайдылар. Бираз эсейгенлер ойнайлар кобыз бан, не мен. Кене де сол. Кене де ойнайлар. Но сав болсынлар, мине тойларда коьремен, яс явка тоьгеректи сасалар, тоьгеректи мен ойнайдылар, тоьгерек ойнайдылар. Оьтирикти сылайлар арасында кызды. Аьше. Оьтирик дегенинъ о кайтипти? Ну, оьтирик деген мине яс кыздынъ колын сыламага керек, яс астыннан деп кыздынъ колын сыламага керек. А боласы болады, кыз ястынъ колын сылайды деп авысып. О затлар бираз оьтирик болады, шавып барып туьзетемен араларында, шавып барып туьзетемен. Аьше. Айландырып ойнамага керек, кайдам, бираз айланмага керек. О затлар этилмейди аьше. Ход деп ойнаган нелерин мытпайлар, тоьгеректи ход мытпайлар. Онага да разымыз аьше, яс явкага. А так Дагестан ман, Чечня ман бираз ясларымыз туьрлендирди ойынымызды. Ну, кене де аьдем эсейген сайын оьзининъ мине тамырына келеди, дее, со тувылма? Мине, эсейселер. Калай да болсын, олар оны коьрмеген болса да, кан билдиреди ме, не зат, но мине ногайшалатып, ногайша ойнайдылар эсейсе. Эсейселер ойнайлар. Онтип не болады экен? Мине эсейсе болады сонтип. Мине алдынгыдай уже шоршымайлар, бираз эсейселер, уже алдынгы ногай эркеклер нелер кайтип ойнайды. Кызлар болсын, нелер болсын, сонтип ойнайлар. Яхшы. Нина, мине соьлеги заманда яшавымызга саз терапия деген анълам кирген. Ну, соьз уьшин, кайым аьдем коьнъили бираз бир тоьмен болса, бир затка ашувланса, мудах болса, кобызды салып йиберип, я да бир сазды салып йиберип, тоьгерекке туьсип, ойнап, кайым эмленген де этеди, ашувын да мутады, маразын да мутады. Сен сондай аьлге туьссенъ, туьнъилсенъ, не этесинъ де, тынышлыкты, тыныклыкты излейсинъ ме, я де колларынъ кобызга тартылады ма? Коллар кобызга тартылады. Мен вообще балалай оьзимди эсимде, кобызды быялага карап уьйренгенмен. Мине, быяладынъ алдында отырып, аягымды кагып, быяладынъ алдында уьйренгенмен. Мине, соьле де сол быяладынъ алдында тарткым келеди кобызды. Или биресе эсиме туьседи, мине, алдынгы йырлар, сосын мынавын кайдан билер тартпайман мен деп, оны да эсиме туьсирип тартаман арасында. Кобызга уьйренсенъ, яман. Кобызды тартып, эсинъе туьссе, тарткынъ келип турады. Аьше. Коьнъилинъ тоьмен болмайтагандай коьремен сенинъ бир заманда да. Кайшан рассам да, мине, кейфинъ де, дертинъ де кувнап, куьлип, куьлемсиреп, коьнъилинъ де яхшы болып расаман дайым да сага. Мына яман яшавда мен коьтересине де сол затты сагынаман. Кайгырмага асыкпага керек тувыл. Мына яшавда яшамага керек. Кобыз тынъламага керек, кайдан билейим, ойнамага керек. Яшав кетеди. Шын айтасынъ, Нина. Тынълаймыз Нина Сейткалиевадынъ тартувларын. Нина, мине буьгуьнги заманда кайсы халк та кобыз оьнерин саз кебинде асабалык этип, мине келеятырган аркага несилге сакламага, калдырмага шалысады. Мине сенинъ артынънан ызаланып, кобызга, кобыз тартпага ымтылатаган аьдемлер барма, уьйретесинъме, кызларынъ кобыз тартама? Мине, меним уьйкен кызым тартады. Бир о байга бармай турып, киевге бармай турып, экевимиз бир-эки тойлар эткенбиз. Бирге экевимиз бирге кобыз тартып, бирге эткенбиз. Эсинъизде болса да, олар йырлаганды эткен, меним эки кызым ман бирге, о уьйкен кызым экевлери «Ясым мандолина согып», ондай да куьнлеримиз кеткен. Аьлбетте, эсимде, передача эткенбиз. А деп, я, сен онтип кобызга алдынъдай тартпайды. Мен заманда шарди кобызшы эди. Биз мине тарткымыз келип, тойларга да баргымыз келип, баламыз, аьше. Мен оьзим кишкейлей 5-6 ясымнан уьйренгенмен де, а ясларды армияга 7 ясында, 8 ясында ясларды армияга озгаратаган эдим. А сол заманларда шарди, мен, Мыратхан янъы тартып баслаган эди, Мыратхан да деди, аккордеон ман тартатаган эди о да. Сондай гой. А алдын мен бала заманда кайдай кобызшылар бар эди. Оларсыз той той тувыл эди деп айтылатаган эди. Мине Джемакулова, ким деп, Женнетхан деп бар эди. Коьтере тойларга барсак, сонынъ тоьгерегинде айланып, ана яныннан нетип, кобызын сыйпап, сонынъ колына карап, балалар кампетке, аска шапсалар, мен кобызшынынъ тоьгерегинде айланып туратаган эдим. Аьше. Сондай кобызшыларымыз бар эди. Бек аьрув, алдын аьрув тойлар этетаган эдилер олар. Айттырылган кобызшылар эди олар. Мустафаева Ира, соьле тыншаювда тыншаядылар. Ким, Бабайназарова Фатима, ким бар эди, Байдарова Зоя, сондай аьрув кобызшыларымыз соьле де бар, олар 100 йыл яшасынлар, я Алла. Аьше. Соьле яс явка болып жанына калган кобызшы Мыратхан, эм йырлап, эм тартады, аьше, жанына тартады. Ну, мен де бараман арасында. Мине мага алдын тилейтаган эдилер. Кобыз уьйретинъиз де, абалар тилейтаган эди, кобыз уьйретинъиз де деп. Балалар оьзи мен кобызга язылгым келеди деп тилейтаган эдилер. Соьле аз, кобызга уьйренмеге аз соьле. Соьле коьбинше не, окувга, телефон, кайдан билейим, кайдам ойнайлар, сол мине ансамбльлерде ойнайлар бизде, клубымызда уьш не бар, клуб бар. Сол уьшевинде де кызлар бизде. Алдын ясларымыз бар эди, ясларымыз кетти. Мине сол клуб акында айтканда, Нина, сен оны мине бир неше йылдан бери «Алтынай» ансамблин сен етекшилейсинъ. Онынъ репертуарын алганда, мине аьвелгиндей сол ногай ойынларга эс этесиз бе? Репертуарынъыз кайдай, кайдай ерлерде болдынъыз? Сол зат акында айтсанъ экен. Мине онынъ аьвелги, мине оьлшеми кайдай эди, эм соьле. Ну, бар эди, ясларымыз бар эди, аяман ясларымыз бар эди. Куллык этип, аннан сонъ куллыктан келип, ана бос заманында келип ойнайтаган ясларымыз да бар эди. Олардынъ ишинде учительлеримиз де бар эди, врачларымыз да бар эди, совхозда куллык этетаган ясларымыз да бар эди. Бос заманында келип, бар эди ансамблимиз «Алтынай». Соьле де бар. Но биз о заманда народный ансамбль деп айтылганмыз биз. Халк ансамбль. Халк ансамбль деп. Неге десенъ, уьйкен, уьйкен аьдемлер ойнаганлар алдын. Учительлер мен, мине Белгородка барганлар, кайдам дейим, сол замандагыларды айтаман. Майкоп, не кайдам дейим, сол якка, сондай ерлерге барганлар, сол уьйкен-уьйкен учительлер баратаган эдилер. А уже оннан сонъ уже мине яс явка школдан алып, биз школдан ойнайтаган балаларымыз, аяман ясларымыз бар эди, кызларымыз бар эди. Олар аш кетти коьтере. Сол яслар кеткеннен сонъ биз де яс йыя алмаймыз. Соьле коьбинше спортка авганлар. Аьше. Сонынъ уьшин коьп яслар бир-бирлерин зытлайлар. Ойнайсынъма, нетесинъме деп зытлайлар. А баска якка барсак, алай бирде коьзимиз кызады. Шеркеш болсын, Абаза болсын, Карашай болсын. Коьтере ерде де яслар бар. Кайын бизим ногайларымыз сонда бирге бираз сол ойын ман осалландылар. Ну, ким биледи, яшав айланышлы, энте аьллер туьрленер деп сенемиз. Нина, мине, алдыдагы, ювыктагы ниетлеринъ кайдай? Ай, мине соьле бизде бу кызлар болса да, куллыгымнан себеп айтаман. Кызлар бизде. Сол мине бир агам нем бар. Мен уже оьзим де неше йыл культурада куллык этетаганым. Сонынъ уьшин. Неше йыл болады? Мен мине айтайым, 77-й годтан бери. 76-ншы йылдан бери. Аьше, соннан бери мине 76-й год даже айтпага ойлап. Соннан бери мине соьле уьшин этемен, аьше. Алган соьле балаларымды, соьле куьбимди бираз оьстирип, ансын кетсем де нетпеймен. Оькинмеймен. Коьп, коьп балалар, коьп кызлар кеткен. Олардынъ балалары келеди соьле бизге. Олардынъ балалары келеди. Аьше. Аьше, машалла. Нина, сав бол, сен буьгуьн бизге келгенинъе. Мен сага айтаман, он бармагынъ он алтын деймен. Мине сендей аьдемлер халкымызды халк этетаган, байлыгымызды, асабалыгымызды саклайтаган. Узак оьмир сага, колларынъа савлык, эм тоьгерегинъде дайым да сени анълаган, сенинъ мине яратувшылыгынъды сыйлап билген аьдемлер дайым да болсынлар деймен. Сав болынъыз. А бизим телекаравшылар ман мен келеек юмага дейим аманласаман. Яхшылык пан калынъыз.